Diri pwede basta-basta. Bawal, itsarado panunahuna. Bawal judgmental. Kung sarado pa, abri na. Tara, storya kita. Maupay nga kulog pa ating nga tanan. Maupay nga kulog ka-open mic. Maupay gyap nga kulok maestro nga naton mga ka-open naton dida nga nagkikita yan na. Maupay nga kulok ha iyo nga tanan. And Happy New Year. Bago kita magtikang nga naton na restoryahan niya ng adlaw, anay aton konsultahon na naton pinaka-paborito nga astrologer, horoscope, ano ba't pwede tawag ito? Feng Shui. Feng Shui. Sorry. Feng Shui. Feng Shui. Feng Shui. Gulo-gulo! Feng Shui expert. Pamatihan ka na hindi madam? Madam Charing. Thank you, Mike and Maestro. According to the Chinese zodiac, 2021 is the year of the ox. The Chinese New Year will start on February 12 and it will last until January 31st of 2022. The ox is the second out of the 12 zodiac signs. Rat, ox, tiger, rabbit, dragon, snake, horse, goat, monkey, rooster, dog, and pig. The year of the metal ox comes right after the year of the metal rat and before the year of the water tiger. The years of the ox in the Chinese horoscope are 1913, 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, 2009, and 2021. This year, whether we are talking about friendships or love, predicted to be the year of breakups. Sabi pa nga ng beshi ko na si Marites Allen, Queen of Feng Shui, may pagbabadya ang 2021 sa mga lovebirds. It could bring a lot of misunderstanding and miscommunication. Isang paalala lang po, Year of the Ox po tayo ngayon, hindi Year of the X. Wag pokmaru mga ka-open. Back to you, Mike and Maestro. Alright, napatian ta ang aton horoscope para yan nga tuig. Ang usa nga di rin natin pwede kalimtan, ang iya sa ring nga, this year is the year of Breakups. breakups. Na naman. May horoscope na naman. Para naman kita kuno ng tabon last year. Year of the lucky year daw kuno, maestro. Oo, malagi. Orbida, grabe man na natabo last year. Tapos yan na, breakups. Sa bagay, kay year of the ex yan na. Ay, sorry. Year of the ox na yan. So, sige, panghingadayan ta. Total, open naman tat mind. At pagkaya rin natuod ka ba itong mga horoscope? Okay, kay kung ako latin papakinan, di nakakit natuudog. Kay para, makarima di man natabo last year. Oo. Eh, hatinood lang, mga siring pa man nga, damit pwede konsultahon, damit na predict, damit nagsisiring ko, nanit mananabuyan ng atuig. Pero siring pa man, usually tapos-tapos, ang inyayakan aton Feng Shui expert, asing aada aton palad, iton aton kapalaran. Natural kay kapalaran, so palad. Pwede man na, usually, napunta di kakitari ngayon mong mga nagsisiring maestro. Kay, di ngayon na akong boses sa nakapalaran, di rin nga napalad. O kung nagpinalad-palad ako, di waray na daw ako ginagawan. Nakilala ko turuan nga nagboses. Di ba? Agree ba kami ito mga ka-open? Di rin na siguro nga tanong na palad. Well, aton to choice, siring pa man. So, Sa bagay. nagkakataon na naton pinaka magiging topic para yan ang adlaw. Ang natataon iton the love month or iton February as the month of love. Month of love. Oo. Ano daw Usa- maestro? Ano naging binto ito? Nga love man. And may tinatawag ito, love is a social construct. Uy. Karag sigon, himuhimo lahin tao ito. Baga na-agree ito kay English. O di ba? Na-agree ba ka mo kay English? Kay English. Okay. Ano sa nga pakaya na dapat natin mabatonan is ang mabaton, it pakaya na nga, ano ba talaga it gugma? Ano itgugma? It gugma ba emotion, feeling siya, or it gugma is a choice? Para akong itgugma. Kwarta. Pwede Oo, ka. damo nag-react. Okay daw Pwede kuno. ka. Okay kuno. So, ang pakaya na, kung it gugma, emotion, Emotion. nagawas ito dida nga, nasa rin kita nga,
kaugdanan na relasyon, amo itong ginggagamit nga rason kay ano nga master kaya nga gusto ko ikaw sanglit pagbunyog kita. Or, nasa rin kita nga higugmaon ko na dahiya kay antak ginaabat yan, abaga iba na, di nangangaturog. Okay? So, ang sinisiring din nga, if love is an emotion, di permanente ba niya o diri? Hay mo. So, adin sa example, makakabati kita, hinduha nga magtiayon, naabot na nga niya punto, labi na ko naiihan ha, nasa rin itira ko, nagbi-break up. Di rin ako kay mo, kay di rin na ikaw higugmaon. Masumo ka na. Oo, Pero mamili ka na la. Suga dito. Sumukan na. Kaya ano nayayakanit ni Maestro nga mga suga dito? Kay naabot ito nga, kay nagawas ito dito nga, kung ang era love or ang era pagbunyog is nakabasin usa ka emosyon, pigam ni nga itong usa nga emosyon dito permanente. It's like saying kung nasisina ka, dili ka permanente nasisina. Kung nagsisilos ka, dili ka permanente nagsisilos. Naabot na puntong nawawara ito. Makusog, nawawara. So, gugma, kung emosyon lahiya, ma-expect kita nga may adapt mo makusog na part, may adapt downside ang part. So, what if kung ang relationship niyo nakabasin usang emosyon, nagawa ito dito, dili ka makaka-expect nga magiging lasting inigiya. Emosyon. What if, Maestro, kung nadirikit niya mga emosyon, bisan waray ko emosyon, pero bagat gusto ko lahiya akuhon. Trip ko ini. Pero waray ko ini emosyon. Ano tiya? Bugmatiyaw, diri. Tatagan-tagan example ito ng pakyan, nasa ring man. Para ma-distinguish nimo kung emosyon niya, kung ma-distinguish nimo kung itong imo na feel gugmahaya or ibala, nasa ring man. May daw sa nga famous quote, Hibuda. Nasa ring Hibuda, Anay daw? Hinot niya yung sinisiring nga Buda. Baga damot lay hiton. Klaro. Hibuda. Ni Sidar Tagaw Tama Buda. Okay, sorry. Nasa ring man, ito sa nga famous Mga kabuda dida ha. Sa nga famous line nga may din nasa ring man. If you like someone, just like for example, liking a flower, kung gusto mo yung flower, usually ang gibubuhat natin, imo ito ging pipik ang flowers, ging kakat mo ito from the stem, tapos isusunod ang flower vase. Pwede altar. Pwede altar. Pero eventually, temporary o short-lived ang imo pag-enjoy iya. Kaya ano, napatay. Diri ba? Nahumanan nimo satisfaction kay gusto mo iya, namamatay iya eventually. Pero kung tunay ka kung naghihigugma, Kung tunay. nasingig Buddha nga, if you really love the flower, you will allow the flower to flourish until it dies on its own. Kay happy ka, love mo ano sa nga flower, papabayan mo itong mag-flourish, mag-bloom dito itong nga tanong, kay nai-enjoy mo hiya, ngan gintutugutan mo nga ma-enjoy iyan ibang nga tao. Ingo pa ito nga nabatin niya ng Maestro. Bagat na-enlighten dahil anak mga sarado. Waray pa nga ni! Waray pa. Kaya baga, yan na pala kini makakuan. Anay daw Maestro, baga adihin makulit. Pero, kanina pa niya nag-tenex. Ba, hindi mo Basahon ito, hindi mo ito sa Orex. Anay, diri ka din ni Inderim, singan si Derim ko. Sasagutom ko na niya, di na mag-iya. Masukot mag-tenex sa. So, Maestro, may nag-text din Ang pakiana, pwede ba magkasangkay? Ang mag-ex? Pobre daw, ini nga mga pakiana. Bagat, hi, ito na ka-open, nga nag-text ito. Kung hain ka man, adi, pamati. Babatunon niya na, hanato na Maestro. Ay mo pakiana. Siyempre, Ito yung kung makontra di ka por diri. ito yung pakiana, usually, ipapakiana ito, duha nga magtiayon dati, Duha. Okay, di rin man kung pwede nga higugmuan mo iton, waray. Ha? Kaya pwede man na dahil tutulog kung Pwede kaya yan. triangle tapos may quadrangle pa. Kinanglan ko, more than one. Sige na lang, kung hirahinit yung katiayon, Iyon. Pwede. nasa rin man nga, pwede ko ba i-let go na la hiya totally or isave pa naman friendship? Usually, naabot ito nga pakiana kung nakaka-realization nga sayang nga namon panahon nga ging kaupod ko iya, sayang nga namon mga memories, sayang nga namon mga gin-share nga mga experiences. So naabot nga, bangin pwede pa kami magsangkay. Bangin. Pero nasing ang famous saying nga, it takes maturity to truly love someone. It takes maturity. So, karapsigon, So, diri na ngayon na kini master pwede
higugma kay diri pa ako mature. Pwede. Pwede. Pero may na tinatawag nga immature love. Immature love. Oo. Ang masyadit sinisip. Ito nga nasi kita, it takes a lot of maturity or it takes a mature love to truly love someone. To truly love someone, ha? Ano, bagat kanta ng maestro. Ano? Pwede tayo mo nitong lyrics. Pwede. Anong kag sige nito, nasaring man nga? Damat na sulod na relationships, nga diri hira aware, damit ira mga issues, damit ira insecurity issues, nga nadadara ito kung paano hira makikipag-related ira partner. So, naabot na punto nga, ito nga mga issues, ito nagdidikta kung paano iya mag-treat it iya partner nga rit iya kalugaringon. Okay? Adi, maestro. Nangatawa ko. Nagtitikatas ka man, maestro. Asa ngayon. Gitikabura niya, nagkatikabugat ako. Okay, sige padayon, maestro. Nasaring man nga, it takes a mature love Okay. to truly love someone. Ang karag siguro nito nga, if maturity kinanglan, halaram natin yung pagkilala mo kalgaringon. Now, ang pakiana, nasaring man, pwede ba maging magsangkay iton mag-ex? Okay? Pwede ba, maestro? Nasaring ito, depende na lang kung gaano mo kakilala kahigugmaw na ni mo kalgaringon. Kay kilala ko naman asawa. So, pwede pa ba ako magkasangkit at mga ex? Pag hindi mo asawa. Run. Wala ini ha, open-minded lang kita. Mga ka-open. Aton may mga asawa nida. Wari pa man kita uyab, bangin magpakiana kita kan maestro. Kung pwede pa ba magkauyab it mga Pwede pa may asawa? Pwede pa magsangkay o Sorry, nagsayop ako ng intro. Magsangkay ngayon. pwede ba magsangkay mga ex? Pinamalasakad ko nga pakiana. Wala man dito absolute nga wala man absolute nga bato na nasi man depende kung gaano ka ka-mature. Kung gaano Kay ka-mature. kay nagawas kasi to dida nga may da iba ginpapadayon ka magsangkay pero tungod nga di resolve it ira personal issues, it ira personal nga mga ginaatubang kay ira kalugaringon na influensyahan or apektado ira friendship. Okay. Sanglit na sa rin itong iba, mga kabati kitang it's really good nga kung magtitikan ka no sa relasyon, nagtikang anay ka mo ka maupay ka magsangkay. So, maestro, masisiring ba naton nga ita maupay nga relasyon kinanglan may dagod sinisiring nga trust? Importante ito. Dito pwede nga Ang trust ha, trust nga kuan ha, nga pagigugma, pagtakod. ambot direct nagkakarelate. Kay damot at mga ka-open nga nagkikita, bangin talaga na kay para maging open kaya pera. Iba to na. Bangin iba ito nga trust, nga iragin sisiniring ha. Okay, so baka may dako di dinabasahan kung baka pwede ba ini. Trust is the base of any relationship, but always be careful before doing any little act because just a missing T can rust the relationship. Boom! Oh, di ba? May never ako gihapon. Laor man ito. Sige na lang. So ano tong nagingatan niyan? English. Nakalimutan ko po na itong karagsin. Basta asya tiya. So nagtitikatas ka lagi hapon, maestro. Pero going back ito yung importante, trust. Trust. Pero of course, i-trust diri enough, kinahanglan mo hin maturity. Maturity kinahanglan halarong nga pagkilala ka karingon. Kumabalik kita pakiana kanina naton viewer naton hanat sangkay nga ka-open. Pakiana yakon pwede pa ba magsangkay Actually that's the ideal. Kay masisiring mo nga you have truly love someone if you have kept the friendship. Kung mag-isog ngayon misis, ano man? Well, problema ito ni Mrs. Oh, ni misis, pwede hakon. Pwede yun. Oy. Pero liwat, ayaw liwat. Kung nahigog makaliwat kan Mrs., maset kan boundaries. Kay diri ka na single. Ayan, mga maestro, bagyo naliliwanagan na nakon baga una-una. May da ngayon sinisiringal mga limitasyon na. Mga limitations May ka. limitasyon na ngayon kita. Okay. So, maestro, ano tim baga ma-advise so gadakon nga baga danay nawuwurupit panunahuna? Una, nasiring mano, you cannot give what you do not have. Karag singon, diri nimo kaya maihatag butang nga waray ka. Nuwari ako. So, hapaghigugma, diri mo kaya maghigugma no sa nga tao kung diri mo kaya higugmaon na nimo kalgaringon in the first place. So, kumbaga kinanglan ko ani igugmaw ni takkalugaringon. Ako. Sing pa man ang kanta, nakilala ka Michael Jackson. Michael Jackson. Just Justin Bieber lang takilala. Sige pa sa kanta ni Michael Jackson ba? Nasiring nga the greatest love of all is learning to love yourself. Amo ito nang din famous line. Ang pakiyan ito dito is,
paano ba higugmaon ng kalgaringon? Or how yun no, nga higugmaon ng kalgaringon? So, That's kami to an dida nga. interesting question, Maestro. Challenge ito, open na mic. Nasiring man nga, kinahanglan, mabaro ka pag-akseptar kung hino ka, ano ka, para mabaro ka pag-akseptar kung hirahin ka ra. Oh, yun. Diba? So, it takes maturity, it takes growth para mabuhat mo ito. So, ang challenge ito dida, ang masisiring natin is, bago ka anay sumulod dito no sa nga seryosong relasyon, kinahanglan mo anay, kilalo na nimo kalgaringon, resolbahon na nimo mga issues. Kay ito nga mga issues, ito magdidikta kung paano ka makag-relate sa ibang tao. Again, you cannot give what you do not have. Ayan. So, So mga ka-open na ayan, kung may dani yung mga kadugangan ng mga advices or reaction na ayaw lang kang pag-awol, pag-comment, just leave a comment para nato na mahingadayan na mga sumusunod na mga episode. So ayan, damo nga salamat, Maestro. May naka pa ba last nga igahatag nga advice? tuloy waray pa natin kasumpay at Kasumpay kadunga. pa. Ang una pala natin, Una emotion, pala. waray pa, Sige, sige. love as a choice. Love as a Pero choice. bago kita padayan na natin ng storyahon, ato na pasalamatan na natin mga major sponsors. Ayan. Damo nga salamat, han nag-provide haamon, han pinakamarasang nga kape, habugos ka takloban. Alright. And this is Kanso Cafe. Diba? Di nila yung marasa. Mapaso pa. Tama. Oh. Kedua, damo ang ipapasalamatan namon gihapon ang pinaka si Paman Marasa na irin nun. Labi na kung pag-irestoryanik pero. Tama ba? Uy, shout out ngayon kan Mr. Ramon Ang. Sir Ram. Ayan, wash out. Wash out. Ayan, damo nga salamatan. Beer kanina. Ganado. Uy, Mga namong sponsor sa damo nga salamat. maestro, adi pan pahabol nga pakiana. Uy, Oh, siyempre, nakahabol gyap ko. take it away. Napakiana, adi hi ana, nga taga Palo. Salamat ang pamati, Ana. Kaupin na, hi! Ani mo message, adi na, babasahan ko na. Maestro, may daka kuno contact number. Ano ito nga pakiana? Siguro kaupin, maestro, bangin gusto ni Mag-aral na abrihan guys. ni Iya Sarado. Okay. Iya Sarado nga panunahuna. Okay, okay. So, ayan. Maestro, Yeah, hanap number. Pwede pa PM na. so ayan mga ka-open na babato na nala later on ni Maestro Ayan, Pakiana. natin ang top numbers. Bangin personal niya nga ighatag it number nga naabrihan it nga mga sarado dira nga mga panhuna-huna. O di ba? Di ba? Right. Dahil gitahan nato ni kaduhang nga part na naton prostoryahon kung it love ba choice or Choice. pagpili. Pili. So, itatong pagbabasihan would be itong itaw maging kakasal or itong duha nga magkaing kakasal, usually may da vows nga ginpo-pronounce. Alternate ito nga magpo-pronounce. Nasiring man itong vows. I take you as my wife, as my husband, in sickness and in health, for richer or poorer, till death do us part. Diri ka mabaatihin nasiring nga tubtub nga higugmaon ta ikaw as emotions. So kung kikita natin, it is Kay based siyempre, Maestro, training man ito ay siguro sa mga maya ka na ira ito nila. Kaya pwede ganit, ayaw lang indit. Pwede ba, di ba, magsiring? Puritzisla, di ba? Puritsis, puritser. Ano ba ini nga ako mga una-una? Puritser lang akong gusto. Pero kay, siyempre para ikasal ka, di mabasa na lang. Kaya ano nga diri ito pwede? Kaya ano nga gindidigunan naton nga ito nga vow, kung babasihan naton, Vow. baga nakato dito, nakabasihan usang nga choice, nakabasihan usang nga commitment. Commitment. Oo. Commitment. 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 Pero Relation. sigun pagpili. So nasa ring man, ito na nga paghigugma is pagpili. Just like kunahin happiness. Happiness is a choice. Pagpili. Pagpili. So ganito kung bagan unaw sa kakis nga readers na nakon papaliton. Tungod kay gusto ko na baga matuhit ang relasyon. Ato nakitang Duha ko ka itong duha ka kanina gatas. So it's a matter na nga pagpili. Magpili. So dito gyapon. Pero masalarom niya nga pagpili. Kaya ano, usaya nga pagpili nga ginkukonsidera nimo nga beyond hit imo satisfaction, beyond hit imo pains, beyond hit imo pleasure, pinipili mo consciously itong nga tawo. Example, nasiring manok, may the famous saying nga nasiring nga, the measure of one's love or a measure of one's great love is when you love the person when the person is least lovable. Is least lovable. Least lovable. Wawarayo ko. Uy. Wawarayo Uy. ta.
Shout out ang mga ka-open dida nga baga diri mga magraksot ayan. Pero ako is lovable. Hindi na kita. May tsansa na kita didi, may tsansa. Nasiring man ni maestro nga least lovable daw. Oo, di ba? Di, iwawari yun natin kay mas matindi pamatiyon ko na waray-waray sa Matindi. ang measure iton imo paghigugma na may measure niya ang kahalarom kung ginhihigugma mo sa nga tao hapanahon nga diri hiya kahigo-higugma. Iyon. Amin to nga kita ano gud kasal in sickness and in health, for richer or for poorer, for better or for worse, till death do us part. So, kung diri ya kahigugma, pero pareho na nakilala nga, gusto ko na talaga yung maging asawa nga, agi, mataitay ka man. Gusto ka ikaw, pwede ito. Diri kay ginihigugma mula hiya hapanahon nga mahamot hiya. Uy, ang mga mataitay dito. Uy, limit. Ayan, hi mga ka-open. So, ayan ha. So, very interesting ito ngayong ganyakan. So, para makaintindi gapit aton mga ka-open dida nga, least lovable ka, may chance ka ngayon. So makikita nimo nga ang paghigugma pinipili mo sa katawo. Conscious effort hiya nga bisan na panahon nga diri hiya kahigugma pinipili mo lahiya gihapon. How ka mag-asawa or magkauyab nasiringit ya din no. Maaram ka nga higugmaon mo hiya truly kun adlaw-adlaw mo hiya gimpipili. Adlaw-adlaw. It's a decision you make every day nga pinipili mo hiya. Sigurado kay ito ngayon na research. Adlaw-adlaw nga pipiliun. Oo, kaya amo to naghihigugma. Eh kung simana, trabaho simana, kuan ha, trabaho tapos kada simana lang na uli, di dat magiging adlaw-adlaw. Ah, maestro. Pero pinipili mo nga hiya lagi hapon ang inyong karelasyon. So tatanggalon it adlaw-adlaw, simana na. Pati po abroad ako kay tuig. Amo ito gihapon. Tuig na. Bisan ka ato harayo, bisan ka ato abroad, bisan mapanahon nga wala kami kita, pinipili mo iya gihapon kay na conscious ka nga bisan ako ani harayo, diri ako mamimiling hindi ba? Pipiliin ko lagi hapon nga hiya lagi hapon bisan na panahon nga harayo kami. Yun, yun naman pala. Siring man no. Ami to nga kinahanglan an imo paglabot sa katawo, pinipagpili niya diri kay panahon lang nga maupay kay Hapanahon lang nga maupay. Okay, hapanahon lang nga bagang marisyuhiya. Hapanahon gyap nga nagkukuriya. panahon nga nagkukuri kay conscious Labi na. conscious effort ito nga imo pagpili nga gingugusto mo it sa katawo bisan hiya diri kahigo-higugma. Bisan mata-itai ka. Or bisan maraot-rautan natin or bisan mabaho natin utot. Pwede ka lagi hapon higugmaon basta tuod niya naghihigugma itaway mo. Shout out ang mga mag-utot dida. May pag-asa na kita. Pero maestro, naingutot na ganap. Naroon niya na lang, naiilong ko pa man. Okay, sir, ayun, pananalik mga... Okay, let ko karawat ko man ikaw. Okay, uping ka man, di ba? Uping ka man. Ayaw pag sirado itim ironghan yan, ha? Nasiri magputot laila pag-uro. Pwede ka open. So, ayan, ha? Kung may dani yung mga comment reaction ng ginsiring ni maestro kanina, ha? Leave a comment, ha? An ato na ikaduha nga choice, ha? Choice, pagpili, ikaduha nga sangkap, kumbaga pagluto, mga ingredients init, mga relasyon nga magiging maupay at relasyon. So, maestro, ito nga ginhuros ko kanina ni Madam Charing. So, kanina, baga naupustak ito, pero bakit pwede kami ito matabo kung diri isakto ang aton ingredients towards relationship. Actually, bisan ano nga to, may dagod year, kung mo din siya, may dagod mag-break. Halos nga ni kada tuig, may dangani break up. Kung ang relasyon nakabase hiya, so kung natin baga Parang gusto kanina. Oo, kasi kung ang relasyon na nakabase ng emosyon nga unstable, most likely that relationship is bound towards that true way. Pero kung ang relasyon nakabase yan choice, conscious effort, Right. it's a commitment that you give to your partner or to kung hindi ka relasyon, nakikita mo nga it lasts longer. Amin nga, bisan hira nag-iinaway, pipili lagi hapon hira maglungon. Bisan hira diri na riko or bisan diri na matamis itira paglungon, tungod nga may dahiya pagpili nga hiya lagi hapon, adlaw-adlaw nga conscious effort, ang relasyon na maintain. Okay. So, para hiton, parang iba nga may edapa pagkasayuran, pakiana, para hindi kita love expert, pero pwede natin tagan yung reason ito. Yes. So, Siyempre, mga comment ka-open. or text, hanamon hotline numbers. Ang mga nagpakiana kanina, text na lahi yan. Okay. Pwede. So, ayan ha, mga ka-open. Any quote? Okay, so bago kita magtapos sa naton programa,
duduha ka quote it aton pwede mahatag or itong sinisere nga ipagpabilin nga quotable quotes. Alright. Una, ang kanina nga mention ko, nasa rin kitang ano, a measure of one's great love is when you love the person when the person is least lovable. In waray-waray, na sasabtan nimo or a measure han paghigugma nimo kung ginihigugma mo ano sa katawo bisan na panahon nga diri Diriya ka kay higugma. Gugma. Ikaduha nga sa ringman. Tungod nga manggod nga choice at paghigugma nasa ringman. Just because you love someone, Just because. it doesn't mean you have to be together. Karag signon, diri kay higugmaon mo hiya, kinahanglan maging kamo. Ay, Kay ang paghigugma again is a choice. Alright. Pinipili mo ano sa katawo bisan diri ka niya pilion kay nalilipay ka bisan diri ka partihan niya kalibhan iya kalipayan. ngam pwede gyapit to diri hatawo. Pwede din. Pwede gyapit to kape. Pwede ka pa. So, nalilipay ka basta pag ininom nga ka diskanso ka pa. Basta nga ni nahigugma ko, diskanso na latak pipilon kay ganado. Alright. By the way, Siyempre, mga ka-open na imbitahon ka taton mga ka-open dida nga nagkikita yan na kung baka gusto ninyo or gusto pa ninyo magpadayon kita mga diskusyon kung baka gusto ninyo halawit pa, aabrihan pa, please iyan, like our page together with Mike and Maestro. Alright. Open ka pa ba? Alright, thank you so much. Thank you so Damo nga much, salamat Maestro. kaniyo pamati, damo nga salamat kaniyo pagtagad. Salamat. Para tatong sunod nga topic, pwede ka mo mag-comment, pwede Ayan. ka mo mag-suggest kung ano ito iyo gusto natin pag-restoryahan na sunod nga episode. Alright. Damo nga salamat mga ka-open. Damo nga salamat, mo pa nga tulog. Hasta la vista. TV.